Temporada di si no ta era aña pasá tambe den tempu mas o menos novèmber tabata tin e situashon ku diálogo over di hedge ku web ta manera pusha mas pa hedge, sin embargo a opta pa no hedge. Kon bin e diskrepansia awendia awo? No, mi ta kere pa bai riba e kuestion di hedge. E ta asina ku nos konosé un hedge policy di ku ta aprobá dor di di e kompanianan Web Aruba i Utilities Aruba. Nos ta konosí ku e merkado di hedging ta unu rápido. Netamente den nos policy, den nos maneho, nos ta tene kuenta tambe ku bo mester buska aprobashonnan responsabel pa por tin un go pa hedging. I esei tin su motibu, pasobra e por tin konsekuensia grandi pa nos isla, pa nos komunidat. Pues den e kaso di hedging pa 2022, esei nos tin un situashon ku nos tin oportunidat, pero dor di nos mes un maneho ku ta prudente, bo tin ku hasi loke ta prudente e merkado ta bai asina rápido ku nos ta pèrdè oportunidat, no? Awor ta kisas ora bo wak den retrospektiva e un tiki fastioso si no a tuma e chance ei pa hedge. Esei a pasa mas bes. No ta un biaha ta pasa, mas ku otro kasonan kaminda bo tin ku aktua rápido, e loke ta importante ku nos tin un maneho ku nos ta atené nos mes tur na dje, pero esei a pasa dor ku e merkado rápido i mi ta kere den futuro tambe lo tin e por ripití, e por pasa atrobe. E importante ta ku ningun hende por a pensa ku ta bin un guera. Dus na inisio na febrüari ku bo a haya ku e guera Ukraina Rusia, normalmente lo bo tin otro oportunidat ku ta sigui despues si bo mes riba un posibilidat.